Pini nili nali tumpan labang so video along NOC for trade license labang so ka apply a process si nampik lang ponik po. Lapen nali tum la screen along stami thek pon long ingi. Ingnut bahini subscriber tum nangki pudo trade license ka apply a video stami semar ponta pusi nili pan nangki pu. La si trade license ka apply play aprang nali tum NOC bang apply iknang lang. La si pini labang so video long nali tum pan nang than pachini ponik po koson sila NOC abang apply naing ma. Tangte aprang si KARDOM kaduk avia fanta nilimen laki avinas teron la penon kilang bom nang litum labang ke Karbi 2.0 YouTube channel labang so channel long jong si komane abang pi nang kahumri mi lang pulote nang litum kaching hon pen subscribe igon la pen adung hes tame belarjan thekloin dakkan nang litum ber ponik denon. Tangte pada depin pen pini NOC for trade license like apply aputhagle chethan polonang. Aprang sinang litum labang so a certificate mate license ka apply ya fanang litum labang so website along wang iknai labang so website link nili labang so video description along stame pic de post kalipul na litum la screen along thek pon longi dak ke thek long teng nang litum ta togi gon lapen azata browser pin stame nang litum dam igon lapen ri igon lapen nang litum atheng nu stame la sonar jan na chiklang ikpo labang king official website rtps.assam.gov.in lalo a website men lapen right to public service lo nalitum le screen along ta thek pon long po napen penaan abang probang pitime chini putai lo labang so a website men la dak pen sinalitum azat license tame dak pen mate azat certificate azat sonsta men nalitum apply me labang so a website along pen tangde pada depin pen lang pon lanang aprang tanang litum labang so website long wang pen jong si registration paprang alopul tanang litum la login adim le ber ik peta cholo nalitum le screen along theklongi login la so dim ber ik pen nalitum login pon melol stami nons nalitum nangkiba dak labang so website along wang milang pulte nalitum aprang si labang so dak pen ason license ka apply pa nalitum registration paprang nangla registration ya pa nalitum la register for dim ber ik pen nalitum registration ik me nili non nalitum hanam piklang pon ik pot hiek pen dak ingson soni la register a process ban than pachini pon ik pon nalitum afan la sikado ka ve phanda tuning ri klona nalitum stame video kicheng min kijudan kelang thoria fansi lapen labang so YouTube channel long sin humri milang pon nalitum subscribe igon lapen adung hes tame belar jan doi dakkan nalitum ber pon ik denon dak ber dat pen son loading pon nalitum atheno lapen registration dak page wang po dak non blank lang atheman network sab so dak problem mo lapen nalitum ason son license lapen son certificate apply pul nalitum network do odim ning lapen mobile aiustame mix ning kali pulte la son da nili long theklo nalitum dak registration bang alas tame dak page bang non si chiwang ikla lapen registration ni fanalitum aprang sin nalitum amen dak tokpon iknang po la screen along thekpon lo full name lapen nalitum email id pidun nang po lapen nalitum ka use ba mobile number dak pidun iknai lapen password nalitum dak pen create ponang nalit methang kachibia password lapen password kiding nai labang ke dak 8 characters ani lapen password example ni linali tumhan screen along na piklang pon igi aprang se small letter a toglo te dak 1 tog don thono lapen b dak 2 lapen lason thak thak se lason has ta ho lapen capital letter a mate ada ke the a lason bidun penali tum dak total 8 characters ani nali tum dak thek ponong po la screen along ke tok ta nalitum lang pon igo one upper case lapen one lower case lapen one special character lapen one numeric character nalitum dak pen ason pagrom pet si password ba nalitum create nang po lapen data finalitum la state ban dak pen select pon iknang po lapen screen along ke thek pon long number ban nalitum la captcha podim ber iknang pos captcha bang ke labang so number bang ke nalitum a mobile long stame kapre gi labang ke nalitum manghunang ne dak nili mobile long stame kapre iklo la penda nalitum la submit option thekloi la submit igol la pen otp nalitum dak kipidon a mobile number long otp le ikpo labang so otp nalitum ber iknang po la pen la dak pen registration banga successful ikpo mate tang ikpo la pen puthot nalitum back dam thui igon back dam det pen nalitum athengnu puthot ason arjan chiklang thui ikpo la pen registration allo pol nalitum la login thekloi labang so dim nalitum ber iknang po
login adim ber ik det pendak hini option dui ingsi bangke login for transport land NOC service la pen ingsi bange login for other service dak hini do la pu RV anat pula nalitum dak transport akam ai hui apanang selo driving license learner license la pen la son se dak pen an service dak pen long poni la pen la pu RV anat pula nalitum login for other service dak bang nalitum pina an service long ekpo nalitum kiber pon tu nai bang login for other service along se ber iknang po dak please login nalitum dak login nang po login ni apan nalitum a mobile number dak pidun iknang po la pen nalitum dak ki bi pon password bi pon iknang po la pen nalitum OTP pen login fit chok jong se password chichi ni pul nalitum get OTP pulong ber ik pen nalitum OTP ber ik pen ta nalitum dak login pon me la son dak taksi nalitum password chichi ni pul password ber ik pen nalitum dak screen along ke theklong captcha number ban nalitum la so box ng fill up iknang pol puthot nalitum login ponang po la lo pol nalitum ajada son stame dak apply ik me po tangte pader depin ben nilita dak login pon pola pen aprang process nang than pachini pon ik po nili dak phone number la pen password nili berik elo la pen la screen along ke theklong captcha teng nili stame dak pen fill up pon iklo la pen on nang litum ke ber thuneing mate kidam thuneing bang ke la login put theklong la bang so dim ber ik nang po login adim ber ik det pen dak subs loading ikpo loading det pen fit dak pina an service dak nalitum thengno nang klang igi la pen afrang sin nalitum about RTPS la bang so RTPS portal mate website aputha nalitum chining tung pole dak pen lang ponik me la pen la son lang det pen nalitum la pu RV nat lang pen nalitum 3 line mate 3 dot long pon ikpo la bang so dim nalitum ber iknang po nalitum theklong le det tai stamini li akod dak ela circle nalitum la theklong la bang so angbong 3 line di la so dim nalitum ber iknang po dak pen nalitum manage profile nalitum la manage pulat nalitum profile pipini chilare pulat chilar ek melo jong se apranga nalitum ke apply tang do iglo pulat nalitum la view status of application la bang so dim ber ikon la pen non se ke apply jilang pulat nalitum apply for service la angbong thekloin la bang so dim nalitum ber iknang po dak ber ik det pen nalitum puthot la ber thek ponlong thu ikpo view all available service tak pen kilong pon an service nason ke tok dui view all available service adim nalitum ber thunang po ber det pen dak page bang dak loading ikpo mate chonghong ik chenang po la pen nalitum matheng nusta dak penang anason dak nang klang igi nalitum dak pen thek ponloi copy p department la pen koso statement manalitum apply nang la bang dak pen apply long ikmu stamen on Karbi Anglong along kelong mate available a service banalitum kinaing pulhe nalitum la search po thekloi la kiriadim labang sodim nalitum ber ignang po dakit to ignai nalitum Karbi Anglong putoklote Karbi Anglong long kelong a service analitum dak pen long pon ik thai po la number 1 long inso of business registration certificate la pen that sipina an service dak do la nalitum department abang ke la puthek ponong po akung department amen labang ke dak Karbi Anglong AC yang selo nalitum dak pen lang pon ingon la pen non nilitum ka apply bang issue of NOC for trade license laso puthak si nilitum non chethan pon ikpo mate apply pon iki la sinalitum stamila number 4 long theklongi instance of NOC mate no objection certificate for trade license mate trade license ka apply upon no objection certificate la so certificate bang chapalong nanglang la sipini bang nili no objection certificate la bang so ka apply ni puthak bang nili dak nang than pachini pon ikpo la sinalitum stamila number 4 long ber ego 4 long ber igdat pulote nalitum atheng no stami loading ikpo mate loading ikpo api chabangke la pen dak nalitum thek pon long po a form bang dak chingpu igalo application form for instance of no of NOC for trade license la pen supporting documents dak nai address proof abang ke nalitum mandatory lo la pen identity proof talo la pen 3 passport size photo la bang ta mandatory lo la pen valid MBTC house tax deposit receipt la bang ta mandatory la pen lai bang la mandatory res ta me nalitum copy of current business registration certificate la bang so copies ta nalitum dak pen nang pon igi la pen valid MBTC room rent deposit la bang no mandatory re la un mandatory ave la sila dak nalitum limit time do dak 7 days ang bang ke nalitum thang objection avi pulte nalitum complaint pe data chok jong sa 7 days ang bong stami nalitum apply that pen thang
responsibility avi pulote response avi pulote nalitum dak pen complaints tame pipon tek tangte thihek pen chithan pononang nilita labang lapen aprang process bana piklang pon ik tek thedat tahai mine athema nilibang ke apply vegi kali stamina nalitum phan kososi ke planning ma labang song deng anbang ni nang nilibang na pachini pon ikpo aprang si applicant details nalitum dak pen tek ponloi applicant details nalitum please select podimber ik pen nalitum dak email aprang copy si tok dun dun ma Mr. MRS Miss smati Srimiti DR lason ke tok tok do la pen nalitum dak pen chongwai pon ik nang po puthot nalitum dak nalitum amen first name la pen last name mate akur nalitum tok pon ik nang po lapen isar bura mate epo amen aprang ko pisi kedodo mala tanalitum dakpen chongwai pon ikpo nangpo lapen father mate husband amen nalitum dakpen fill up pon ik nangpo puthot nalitum dakpen gender bang select pon ik nangpo lapen applicant mobile number non nalitum ke apply abang phi labang so mobile number pidun ik nangpo lapen email id do pulte pidun sikime ave pulte menotiri re lapen dak frame details ban nalitum chini pon ekpo frame copy han ma labang nili nang than pa chini pon ekpo lapen name of pirater la nalitum dak pen community labang nalitum dak an important te mate menotiri re lahai ban nalitum fill up ta chok mate fill up le dat ta chok nalitum bangke lapen place or place of business ko sodims nalitum business claim mala sodim amen tok pon inang po lapen special reason consideration if ini nalitum jang sipini tok doni ple tok don iktame lapen if room occupied nalitum dakpen yes no nalitum lahini option ning kyang ling nalitum chongwai igo lapen ki jutsi bang dak declaration lo lapen la I agree podim nalitum ber iksi nalitum la captcha word captcha verification ba nalitum la screen along ke theklong number nalitum la abera bang ber ik nang po lapen non nalitum submit milang polte nalitum la draft theklongi athaksi draft along le save data milo mo apit nalitum puthot labang so website long wang iglo polte nalitum fill up jok flow dia fan apen jok si fill up le polte nalitum la ber theklongi close lapen non ako ke fill up tang ana jok chilang polte nalitum reset long ber thume lapen nalitum fill up thume akimi lapen jok thailo polte nalitum dakpen submit porigon submit data fit nalitum atheng nos tame documents ka upload nai a process bang wang ikpo lapen aprang process ban nili na piklang pon ik thek dat po jongsi nalitum jongsi apply vegi pulote nalitum mo ka apply ho jongsi pinika siksak do pulote nili fan na homri igon nili stamin nalitum han kiun an bang na chirabdun ikpo lase ning hang abang fu abang pitum nalitum jongsi ning hang kenang sot pulote apply igol abang so trade license abang ke lapen kido thaisi me ili karbi atum ke tangte pinia video long bang la ansi ington ik jok jidat po athema non video ta dak asapso ding iklen lo dak 12 minutes mate 13 minutes on le get lo lapen aprang process banili na piklang ik thek thedat po lasika doka vestami ning oi ik tedri lasinali tum mo ka apply ho jong si pinika siksak do pulte amo nili kipuason si nili thek ans tami nali tum phan nang chirap dun ikpo tangte pinia video long bang lan cholo lasi parnisi mulam a video mate atumi mulam a video lang le lang pulen nalitum la video kijut mulam picture mat arjan dui ar e anat dakber ik penalitum lang dam ikme kali lapen labang search YouTube channel long jong si akimi lang pulte nalitum like Karbi 2.0 YouTube logo thekloing labang sodim nalitum ber ikpen subscribe ikme tangte dome thakme kadoka ve Karbi 2.0 YouTube channel kelang ara do on fans tami nilhin pen suri KARDOM